kadongan jumpa muse di renungan YKB Marhata Batang Toba. Hatani dia bata renungan di kita sadarion tersurat do di Hesekiel 30 ayat 7 sahatu ayat 2 Yudut ayat 21 sahatu ayat 20 dohok judul dang songon na marmiam yoyo. Maroja hamai di hatani dia bata sian Hesekiel 30 ayat 20 lalu songonoma di dok debata hata analisik. Jadi tadaw nasida ma audo jahoba debata nasidai nang uju na hubuah kon nasida tua kabangso parbegu jalahu papumu nasida musemulak putano nasida. Amanginang taimok do petahe permainan yoyo. Permainan yoyo ima sada permainan tradisional na sar tu portion. Yoyo dibain sian dua cakram dungi di ihok ma di sada tali. Murado mamake yoyoi. Jolo dilempar dungi ditarik muse. Songonima terus dibahen marula loning. Molo tapatudus tu yoyo hira songonima ngulu di bangso Israel. Sipata hirana dia polokon manang dibuang do nasida maradoko bangso na asing. Alay dang leleng ditarik di batamu se laos di papungo tutanona. Dang nalaho parmiam-miapo bangsoi di bata songon yoyo na dia palokon dungi ditarik muse. Tu si Hesekiel di pabua debatado ia pabahenan ni debata tu bangso Israeli dalam debatado i asa ditada bangsoi isedo debata. Ia debata ima debata na marbuaso di ngulu ni bangsoi kagan dihabuangan manang di tano Israel do penasida. Manotong do huasona dang marsipata alay ho doro di saliling-lilingna. Dang adong nabu imadaw siya debata. Ala debata do na marhuaso di ngulu ni nasa natin panay. Amanginang tagang mangulu hita di ngulu na pagat tisorinon dang na di parmiam-miam debata hita. Songon yoyo na dipake di tangan ni napunasa, songon nima ngulu ni jolma di tangan ni debata. Pulusot do ngulu na pagati sore. Alani gomosma tataitong ngulu taon tu debata na puna hanguluani. Jala rade mahita ditopa debata. Hobar tu domo ni rohani debata. Amen. Songon nima renungan dihita sadarion. Unang lupa kamaninang like, subscribe bagi hontuan kadongan marhiti na dohok dohita marbarita na ulirap dohok YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Oras debatama mangaramon dihita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.